Oke nge bahai tumoy dolok khakai no do kam krung dolok tabu nga Facebook Instagram se ke tering chol to dolok tam nike hare pe kosok deren khosai chane punchi pak selak chane sikoi man jak nai bazar kini kachar dolok porong chung tini dolok rules khlain tam nike dolok bisi kok komang sekri tini video no chung dolok star khail sine dolok bono dolok wa sapru para wa pra bai penjeng ye khok man jak nai dolok para kini kachara langtike himdi jang nai bazar sodaro langtike him jak ri jang nai bri mono dolok tam nike bo mo hike norno photo boi phonuk jakni matong ke sakni ladu kolnoi nukjakri matoni ke dolok norong hit karna musung jago tai bini thani tangi brap kering ke dolok amke abu phonugi matong ke dolok norno abu phonugi matoni ke dolok rangkri brap paine ni dolok tai angbono side sini dolok ning oba ke photo bujangna ni rangkri brap pak paine ni rangkring ke angnono kaisa kok side sini buni brap khogoi photo bujak di tam niki noba ke phunung mani chaya akot norno phunungna musung jak phu dolok tam ni प्यारी समझ गई bono para brabe penjeng yakhonai dolok bohai gang leitan suri kam dolok bo lei nang tam nike bo sipak sinango dolok tam nike bo oba ke leitagi rojang ma sime tero go bo oba ke ingjak tin ma ya tam nike dolok bo berirong ni engine chinang po dolok tai tam sajine dolok bono tai dolok tam sa bo tei sar sine a khoko ko ke reels khanin tam manjak dike to kani kachar thangai aku nung tam sa a rona sa otesar makhi kon bula a ano se 500 300 teka kijiri pai maso tai tam len dolok bo buni pinjing ya khogo pake keto kani kachar buni a khogo jal chikon te tu dolok sachun sakai so romoi dolok tam niki bo ba ke otesar khayo a rono bo bula ano se paisa ngani tam tekene o pinjing ya bo dolok haram ni namasi ke para krisini dolok bo pinjing ya suitoni sini dolok pinjing ya kichik open jige malik manje ke beske tangjona hal krike tangjona dolok tam niki mono wa chapru bazar kini gajar sui khoi manjang ne punchi pak slak sei manjang ne tok si kok bono dolok oba ki nang khok khogi mang buni pen bai buni art bai buni bani abai khok ko bai ki nang ril seme sajung sak kaisa nang las kano ke mazara kotama ki manjagi nang phasi wadar khajegi na apre ki nang bai be khai sopre jagan mukra besam chiki tai akar siditai kibono dolo beri ni toni dolo bo gurman ni tam ni dolo bo beri kani litan churi ne gochu dolo ang likri pono tongnan gochu bo beri ngi dolo nor ana an nogo phai nor ani litan churi pedi dolo tam ni ki bo amsike buni makeup kho gochela tuti beri na musung jago dolo tai tam sajne dolo el tuti no el kri hai na musung jago dolo tai tam la dolo bono matero el tag romani matero chi saya bongno dolo el kri kya bo beri roni engine tepe rona nangman dolo o khaklabo nang ri sok sege abu haike selambe amti reels khema banyono ke bo beri ni chong manglak dolok hai dabono ke bo beri nglak onuke khapang jala gawo tai tam chu dolok bono boro wathar chathok dolok tai tam la sikal thining nai bono mare khalai ni dolok sab bisi sikal thining nai bai khakchi kacha ke thepung tolawo diwor kini sab thangi boro wathar sai mano abono nale dolok sab bisi biri mano sikal ke hor montro bai amono nale dolok boro chine bai koto amsiki dukono tam thike kumui be dili hor service na jogo dolo bo thaithana ro hne chi wan chukui tongo bai koto ta thjogo tam nike kumui thaithang kangi nang thaithang ge kumui amsiki randang nai tam nike bo sapan pena ro bo si tuku pro service ma khani dolok tam nike bo amsiki lut choi male pochini bai koto dolok malai na tongkhe dewai shamala dolo bini besai jiri 2-3 tai office ni phai buru bini brino bo dili sal bat kore ke dolo hor dili kepa pabani bagai bo cost tongjago dolok tam ni ke bamsiki tabu dukho nangjagai noi malai phono tai ang ngi mangla khatam ni ke ang besabati gnang phono nungbai te besike najaki tongsinai noi dolo bo dukho nangjaki tabu kabai ma tongha dolo au nor khamusung yeda no dolo na halai di nor tangni sijono masing sijono burina dolo tamla puro tanare dolo yakung phono box sai ma yang dolo nongno te bese buddi kam rina no ang aku ni khak chi tam suk tor ka hanu pia bolo bai chi chik to khaching bai chik ja ka pia bai chik ta kang sai mai ya dolok tam ni ki buni ni khak chi tam suk tor ka hanu ni khini ni besi be horo thulai pur de khak chi wari jaka tam nam ching nung luk chime enda horo wari ri jak nu nung abono nung singna mu chungwa ang bo tam ni ki dolo bo khak chi rogo chi da jago bukung bulam rogo chi da jago aboni bagi ni bini bukung bulam toru tai dolo besai nogo krisi ni ke bo sak mo tok jago dolo sapan pina bai bilang ti phai thu dili dolok bo tam ni ke amti ingna na loi shru dolo hai dolok tini joranti an chungno chene dolo next video ma lain dolok tata bye bye